Hello guys, hanya halam sepura channel lo tini hingke bawana doktor phone hin thangjak norok naro thangai akhoni phone gana nai tongni hingke sintabo doktor sopaikya doktor sikeri kho dat sung phaimani le thaga bola ambagai doktor mutei ko lunch khayan thangana gabagai sung tamna singi matongata nai tongni noro doktor phaya hingke ang tiffin khaya kon paikya nong phone mari ya puro tabo kha momo sana hemya kono mo plate order khaijak tonagi hingke ko momo half plate na hamani tabo kya sai ne norok nai tongdi berekhen putung hine kono sup sai matosi doktor phone bakang mo no kifilti a kisa paina hini akoni paina hamani apis khema to nong nang phone malia kitabo ang asungna bagi ko alo sena nai tongo moka ani bagi ko mosla rok khlaijak ang mosla rok serjak arok to nong serna phunung malia hai panai ko serjak phunung siwana naiji ko mono ani ang tumani mosla rok ta ke mohga gai tei ta awo teri na bagi akhani ang ready kha tonja ni tharok sinai di kalar kosom ma khai sitra ma khai ani alubo tabo kungke kasa thike monang tiklai bai akhani je puro ko mosla diwa apro no mate hang phungan no tabo ang course tongrana ko ke nai dia ni alo tiklai pai ang kasa khalai ekdom naithok dongha tarpore tabo khang teisa mosla rok serjam maita mosla seria kanoi alu herjam ne ojo naithok mani khang mosla risinai pias tabo rejakha pore hingkai mone kita khapsi khang teke ang kita mosla ro ril sakonga prothomo abostha bo songbai kan saini thing sai majinani ebar an doti angan bukhabai songjak aitoni no kita mori bikhane ke pore ka mona ta hamkai kosliya konei korsine oliya konei alo to hette si naita ara de ang seri toni ada o ara ser ton manno ta khang oro mis kala ko roi samoi dini ja mane ri ta ja ri akonai krapta songi akoni ton nai ang mosla ang tomo normal tongi ke ko ang ta ka ri jau ka ara jau akonai kang ke pono ang tali hoi ngonai kornai mokai moi tiklai paikha ang moi tiklai man basa phunung mai saisung ni yak bola angkai phunung mai ang thango angkai mokai ni final alu bai asung mani looks angkai takase moi dong no phungan ko mohke bele sobai del sode no rokhai themia bele sobai muya hontlei tongo ke aba bai tin ni mai sinai da di boni mai